Bonjour et bienvenue dans votre chaîne Univers de SVT au Maroc. Pour les élèves de la deuxième année de collège, dans le livre Sigma SVT, faites la séance Radin Choufou, la structure du placenta. Alors, tout d'abord, ici, il nous donne un document qui représente la structure du placenta allégendé. Donc, on sait très bien que le placenta relie l'embryon, plutôt le fœtus, à sa mère par le cordon ombilical. On a tout d'abord, ici c'est le cordon ombilical. Alors, on a ici 1, c'est le cordon ombilical. Alors, 2, c'est la veine ombilicale. Et 3, c'est l'artère ombilicale. Et pour les vaisseaux de la maman, on a l'artère maternelle et la veine maternelle. Et je passe à l'exercice suivant. Pour connaître le rôle du placenta dans la nutrition du fœtus, on propose le tableau suivant. إذا باش نتعرفوا على دور المشيمة في تغذية الحميل كيقترحوا علينا الجدول التالي. La première question, complétez le tableau avec des flèches vertes pour les éléments nécessaires au fœtus. إذا هنا كيطلبوا منا أننا نملؤوا هذا الجدول بأسهم اللون الأخضر بالنسبة للعناصر المهمة للحميل. Et en flèche noire, les déchets que le fœtus rejette dans le sang maternel. وبالنسبة للأسهم السوداء فهي غادي تمثل لنا النفايات اللي كيطرحها الحميل في دم الأم ديالو. إذا كما كتلاحظوا هنا عندنا الجدول. Alors les éléments sont l'eau, الماء, les sels minéraux, الأملاح المعدنية, les glucides, السكريات, les lipides, الدهنيات, les protides, البروتيدات, les vitamines أو الفيتامينات, les anticorps اللي هي مضادات الأجسام, la nicotine اللي هي المادة المتواجدة في السجائر, c'est la nicotine, l'alcool أو الكحول, les hormones اللي هما الهرمونات, les virus أو الفيروسات, الأكسجين, CO2 ثنائي أكسيد الكربون et l'urée. Alors, بالنسبة لهاد les éléments, alors pour l'eau, c'est un élément qui est très indispensable à la vie du fœtus, donc la flèche du sang maternel vers le sang fœtal et la flèche verte. Pour les sels minéraux, les éléments indispensables passent du sang maternel au sang fœtal. Pour les glucides, la même chose, du sang maternel au sang fœtal et avec une flèche verte. Les lipides au sang maternel au sang du fœtus, toujours avec une flèche verte. Les protides, les vitamines, la même chose, du sang maternel au sang fœtal. Ce sont des éléments qui sont très importants. La nicotine. Donc, la nicotine peut passer du sang maternel au sang fœtal et c'est un élément qui est dangereux. Donc, on va les mettre en rouge. L'alcool, la même chose, c'est un élément dangereux. Il peut passer du sang maternel au sang fœtal. Les hormones passent du sang maternel au sang fœtal. On a mis la flèche qui est verte. Pour les virus, c'est un élément qui est dangereux. Il peut passer du sang maternel au sang fœtal. L'oxygène, un élément indispensable à la survie du fœtus. Il passe du sang maternel au sang fœtal et la flèche, elle est en vert. Pour le CO2 dégagé, alors la flèche, c'est le sens. Donc, j'ai dit que le CO2 passe du sang fœtal au sang maternel et l'urée, c'est la même chose. Il passe du sang fœtal au sang maternel et ces deux derniers éléments sont des déchets. إذا قلت بالنسبة الأشياء اللي هي ضرورية فعندنا الماء الأملاح المعدنية السكريات الدهنيات البروتيدات الفيتامين مضادات الأجسام هادو كلهم وأيضا الأكسجين هي مواد مهمة لحياة الحامل وبالتالي كتمر من دم الأم إلى دم الحامل. بالنسبة للمواد اللي هي خطيرة فعندنا هنايا الكحول وعندنا النيكوتين. إذا كما قلنا درناهم بالأسهم الحمراء. وبالنسبة للنفايات اللي كتدوز من دم الحامل إلى دم الأم فهما CO2 واليوري اللي هي ثنائي أكسيد الكربون واليوري. Très bien. Alors, la deuxième question, déduire donc le rôle du placenta. إذا هنا كيطلبوا منا أننا نستنتجوا دور المشيمة.
Alors, le placenta, c'est un organe qui permet les échanges entre la mère et le fœtus. إذن المشيمة هي واحد العضو اللي كيقوم بالتبادلات بين الأم والحميل ديالها sans qu'il y ait mélange du sang maternel et du sang fœtal. إذن هاد التبادلات كتكون بين دم الأم ودم الحميل دون اختلاط دم الأم بدم الحميل ديالها. Et je passe au document 13. Décrire les étapes d'accouchement de la femme. Alors ici, on a 3 documents qui montrent les étapes de l'accouchement chez la femme. إذا عندنا 3 مراحل اللي هي مرتبة في الزمن كتمثل لي مراحل الولادة أو الوضع عند المرأة. Alors طلبوا منا أننا نديرو اون ديسكريبسيون تاع هاد لي زيتاب. ما سبق لي شرحت لكم في الدرس الماضي قلت لكم على أن أثناء الوضع غادي نعطيكم لي زيتاب اللي كيوقعوا عادة. Alors j'ai dit que des contractions qui sont fréquentes de la paroi musculaire de l'utérus annoncent l'accouchement et le travail débute. إذا كتبدا عملية الولادة بتقلصات متسارعة لعضلة الرحم وكتنبأ على أن الوضع قريب أو مرحلة الوضع دخلت فيها المرأة. Le travail débute, العمل كيبدا. En quelques heures, la poursuite des contractions utérines permet la dilatation du col de l'utérus. إذا بضع ساعات بعد ذلك فهاد التقلصات نتاع الرحم كتخلي عنق الرحم يتسع وبعد ذلك كيتم خروج رأس الحميل. Après, on a l'expulsion d'enfant. Le médecin ou le père coupe alors le cordon ombilical avec des ciseaux. Quelques minutes plus tard, de nouvelles contractions de l'utérus provoquent l'expulsion du placenta. إذا قلت بعد ما كيتطرد الحميل خارج الرحم وخارج المهبل عبر المهبل بعد ذلك كي يقطع الأب أو طبيب هذا الحبل السري. بضع دقائق بعد ذلك كتبدا تقلصات عضلة الرحم مرة أخرى باش كتخرج ما تبقى من الحبل السري والمشيمة وهذه المرحلة اللي كنسميوها الخلاص c'est la délivrance. On peut dire que la première étape présente le début de la contraction donc c'est la rupture des os. إذا هنا كنلاحظوا خروج السائل اللي كيكون كيسبح فيه داك الحميل اللي هو السائل السلوي. Après, on a la sortie de la tête, donc il y a خروج رأس الحميل. Et enfin, on a la délivrance اللي هي الخلاص يعني خروج المشيمة وما تبقى من الحبل السري. Alors هنا غادي نكون ساليت معكم la page 98 de la collection Sigma. Alors بالنسبة la page 100 غادي نخدمها معكم في la séance prochaine. Merci pour votre attention et à la séance prochaine.